Sa tulach fór has bán imróí óga I bhálaí a chuig go mór a bhaim ar an gréibh Bheonóir go raibh ar chomás I ceapa go bhealach. Cha mí hála Tristan súil ar bhabhta ceathrú ceannis Iomána fé Fhailí ó níos.com. Siar hainní Fhailí agus bhfuil bhfuil fear breise go geall leis Mactín Taobhsa. Colin Spain a ríist for sé cúlín níos túiscon céad cúlín tá tarna ceann in isisige. Ceir cúlín ag í Fhailí agus gánach gá nómad agus 10 second caite. Mod leistigh. Ag scríní. Sin alíonanta. Scill den chéad scó. Seach sa ád chuntúirte go stig. Smachta an son ag lís agus deisian ar cúl. Agus tá sé neadathe sa líontán. Cormac Byrne go teire. Agus scóra heasta go dóite ó lís. Ní bhaid tú am níos fearr gáil chun cúla aimsú. Fad na talúnach an count so well. An tá leotha ibritheisteach an son agus sellaf ag Cormac Byrne for sé cúl. Sa chéad leat tá sé fós adul Byrne. Tá tarna cúl ag Cormac Byrne. Urchar isteach sa líontán. Gá cúl in ish. Ag fear Vanister Líse. Count sa smacht go háling ag Screeny. Screeny agus Bertanacha leis is cuma sin Adam Screeny. Ga halíonanta ríiste fur leis an pass. Seach go fada le Dan Burke. Burke ag Eristeach deisian sa ag Fhailí. Cad é mar críic ag Dan Burke. Gan ag thuirsteach na láha níor gá. Scill galore an son ag Burke. An adó geirigh sé an son ag an réiteoir scór gáil úntach ar fad ag Fhailí tá cluiche búte go héasca